34 naaiv cietv mbuo ninh daic zipv norm domh wuic naaiv, mbuo Iu-Mienh sienx naaiv buoqc zaangc nyei mienh naaiv se daaih yietc liuz taux norm yinh wuic mbuo gapv jienv yietc zungv koi daaih, wuov houc taux mbuo nyei norm cietv nyutc mbuo ninh daic zipv 134. Ih hnoi naaiv mbuo mbenc yinh wuic naaiv benx se maaih wuov camv jauv mienh, camv dauh mienh cuotv ziangh guangc ziangh hoc cuotv za'eix, cuotv zinh nyaanh daaih haih gapv duqv norm yinh wuic daaih bun mbuo. Hitv jorm-jorm nor buatc mienh camv ndau wuov nanv jienv zeiv mbuonc jienv nyei mv baac mv benx hnyouv orqc, mbuo daaih lauh lauh daaih buangh nzunc doic. Liuz ih hnoi naaiv yie oix norm ziangh hoc oix yietc zungv maaih buoz zipv norm yinh naaiv, mbuo koi yinh koi wuic naaiv se zuqc maaih ziouv orqc, mbuo se daaih haih maaih yinh wuic. Liuz nor mbuo yietc zungv maaih buoz zipv mv dauh ih hnoi ninh dengv bieiv liemh naaiv yinh wuic nyei mienh oc, zipv ninh faaux daaih naaiv koi norm yinh wuic gorngv deix waac daaih wuic daaih yietc zuangx orqc. Naaiv se Zeiz Zuoqv Saan Seng oc, fai Sunny Chu wuov orqc, tov maaih buoz zipv ninh faaux norm coc duqv aqv. Yie daaih laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz orqc, liuz guangc ziangh hoc yiem go yiem fatv daaih caux yie mbuo naaiv Sacramento nyei maaih biaa norm district gapv jienv zoux mbuo nyei, yie mbuo nyei 134 zipv orqc. Jiex daaih mbuo aengx duqv laengz zingh taux ninh mbuo nyei community band, ninh mbuo aengx guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih tengx mbuo yienx nzung lorqc haaix, bun mbuo ndau wuov sou sin lorqc haaix. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Sacramento maaih camv nyei mv baac yie mbuo maaih biaa norm district caux jienv zoux liuz nor maaih deix ninh mbuo maiv ziangh hoc faaux liuz nor yie mbuo ih zanc i dauh naaiv faaux naaiv ndaangc daaih liuz gorngv jienv deix. Liuz mbuo duqv huaang naaiv ziangh hoc yuoqv nyei mv baac yaac bun jienv area liuz nor, maanc nziaauc mbuo nziaauc taux setv mbuo gengh mingh douc zorng mbuo. Duqv, yie se jienv mbuo youc Zuoqv Kong Waac, jienv mbuo youc Saan Seng Sai Jiu. Liuz yie bun nyei, yie mbuo doic mingh ganh gorngv deix bun mbuo muangx. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz guangc ziangh hoc lorqc haaix, dorh zinh nyaanh lorqc haaix daaih caux mbuo dongh norm 134 oc. Laengz zingh baaix dauh dapv bun mbuo ganh oc. Laengz zingh, yiem longx nyanc longx hopv longx. Yietc zungv mienh muoz doic, yiem go yiem fatv, yiem dieh norm nduov nyei mungv, caux jienv naaiv buonv-deic gu'nyuoz, yietc zungv guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong. Yie hiuv duqv ndongc haaix jienv nyei, taux weekend mbuo hnamv gorngv mingh haaix ndau nziaauc, mingh naaiv mingh wuov nziaauc mv baac mbuo weic zuqc mbuo oix nzipc jienv mbuo norm guei-jei leiz-nyeic, mbuo cingx daaih nduov nyei guangc jienv mbuo nyei gong, guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih, nduov caux jienv yie mbuo nzipc mv norm zong-zei hei douh, mv norm guei-jei leiz-nyeic. Mbuo zoux ih zanc mv norm yinh wuic naaiv se mv weic haaix diuc. Naaiv yietc hnyangx naaiv mbuo maaih biei gueix, mbuo maaih cun gueix, maaih haac gueix, maaih ciou gueix, maaih dong gueix. Aeqv, ih zanc mv norm naaiv benx ciou gueix, cietv nyutc mungh linh daic zipv. Aeqv, mbuo weic haaix diuc mbuo jiex norm zipv? Weic zuqc naaiv yietc norm สำคัญ haic nyei hnoi. Mv norm hnoi naaiv hnangv mbuo gorngv nduov yietc norm holiday. Beiv taux mbuo Janx nyei gorngv Thanksgiving naaiv, mbuo naaiv mbuo se tongx nimc mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei domh mienh dongh wuonx seix miuz deix. Mbuo zuqc maaih mv norm nduov leiz-nyeic. Loz-hnoi naaiv ninh mbuo gouv-laic zeix njiec daaih. Aengx nzunc hnoi mbuo ong-taaix naaiv nduoh ndongh 18 doic, doic-doic ninh daaih haaix nor nzipc jienv daaih. Mv gunv mbuo taux naaiv deic-bung daaih, mbuo yaac zuqc aengx nzipc jienv mingh. Aengx mbuo cingx daaih hnyangx-hnyangx oix zuqc maaih norm yinh wuic. Se gorngv mbuo mv maaih norm yinh wuic nor, mbuo naaiv cietv nyutc mungh linh daic zipv naaiv, mbuo yaac mv haih nzipc mv jiex. Mv gunv ih zanc mbuo daaih taux naaiv daaih, mbuo maaih deix ninh mbuo ganh yangh diuh jauv, mv baac se daaih ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv norm ninh mbuo guei-jei leiz-nyeic nyei. Aengx maaih deix ninh mbuo yaac daaih caux jienv mbuo nzipc jienv caux jienv mbuo naaic nyeic, caux jienv mbuo jorm jienv mbuo nyei norm guei jiex leiz-nyeic, mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo camv. Diex hnoi ninh mbuo zuqc mingh, Tin-Hungh aengx ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo camv jiex. Mbuo norm yinh wuic naaiv se jienv haic bun mbuo. Mbuo nzipc daaih se mbuo ih zanc naaiv mbuo buatc njuov yiem jienv mbuo nyei dieh naaiv, naaiv yietc norm leiz-fingx. Mbuo cingx daaih zuqc zoux mv deix njuov daaih tongx nimc taux mbuo nyei dongh wuov ong-gux mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei die maa dongh nzuonx seix wuov deix. Mbuo mv maaih nyungc loz-hnoi ninh mbuo liepc norm gorn daaih. Taux naaiv 7 hlaax 15 aqv, ndongc wuov nyei ninh mbuo dorh ih zanc mv deix mbuo zuqc zoux njuov, zoux beu jienv njuov, mbuo zuqc sipv, mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo domh mienh. Naaiv 7 hlaax 15 ndorm ninh mbuo mienv njiec gorngx longc nyaanh aqv. Se gorngv mbuo taux naaiv dongh naaiv 7 hlaax, yiem ih hnoi mingh taux 7 hlaax 14 naaic, mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei ong-gux nyei ong-taaix dongh ninh mbuo nzuonx seix wuov deix. Mbuo haih zoux duqv cuotv, mbuo zuqc beu jienv njuov daaih ndongc wuov nyei tongx nimc ninh mbuo, bun nyaanh ninh mbuo. Aengx liuz taux dongh naaic, naaiv nyei เดือน 7 วันที่ 20 เดือน 8 วันที่ 29 mv hnoi 7 hlaax 14, เดือน 8 วันที่ 30 naaic, benx 7 hlaax 15 aqv. M'ndorm naaic mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei domh mienh nzuonx seix wuov deix wuov, ninh mbuo duqv mbuo nyei zinh bei nyaanh. Ninh mbuo dorh mingh da'laatc mingh hei, maaiz nyanc maaiz hopv. Se gorngv mbuo za'naaiv yiem mbuo mv sipv ninh mbuo, mbuo mv bun nyaanh ninh mbuo, mbuo mv beu njuov bun ninh mbuo nor, taux 7 hlaax 15 ndorm naaic, ninh mbuo mv duqv nyanc mv duqv hopv, ninh mbuo mv maaih nyaanh daaih longc. Mbuo cingx daaih oix zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv, mv gorngv mbuo, mbuo gox mv deix naaiv mbuo haaix dauh yaac hiuv nyei. Ih zanc naaiv yie gorngv daaih se bun mbuo lunx baan oix zuqc zuotc. Mbuo hnangv nor tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei ong-taaix, se weic naaiv 7 hlaax 14 naaiv norm zipv. Mbuo cingx daaih zuqc hnangv nor jienv haic. Mbuo cingx daaih maiv haih guangc. Mv gunv mbuo yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, mbuo yaac zuqc nzipc jienv norm guei jei leiz-nyeic zong-zei hei douh mingh. Mbuo gengh nzipc mv jiex, mbuo zuqc yangh siang-jauv yaac daaih wuov nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei ong-taaix ziex dauh yaac loz-hnoi ninh daaih yangh jiex daaih. Mbuo mv dungx la'kuqv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz, mbuo guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih. Ih hnoi mbuo daaih naaiv daaih caux jienv mbuo nzipc hoz nqaang mbuo zuqc mingh, dingh hnoi mbuo zornc duqv ziex cin ziex waanc ziex laanv nyaanh bun mbuo dauh dauh jaa-jaa houv-houv. Mv gorngv haaix norm district, mv gorngv haaix ndau yiem go yiem fatv, mbuo ih zanc naaiv yie mbuo naaiv Sacramento se maaih yietc zungv maaih 10 norm laangz. Mv baac maaih i norm ninh mbuo se ninh wuov nyei sienx Tin-Hungh daaih nangh diuh jauv. Ninh mbuo mv caux jienv mbuo nzipc mv deix, mv baac se ninh mbuo yaac daaih maaih ziouc ninh mbuo caux jienv mbuo daaih nziaauc, daaih ninh wuov nyei jorm mbuo nyei. Mbuo maaih hietc norm district, mv baac mv nzunc naaiv se ih hnyangx maaih biei norm ninh mbuo mv duqv kungx. Yie mbuo ganh maaih ninh wuov nyei biei norm aengx caux jienv ninh wuov nyei gorn wuov norm ziouv, se maaih biaa jauv mienh zoux naaiv. Aav dangh ninh wuov nyei yie mbuo, yie gorngv liuz tov ninh mbuo laangz ziouv deix daaih gorngv deix. Ih zanc naaiv se maaih District 1, District 3, District 5, District 11, aengx caux jienv wuov Daaih Saeng nyei guanh. Yie oix lengc jeiv laengz zingh taux dongh wuov mbuo yiem go nyei wuov deix, yiem Oroville, yiem Oakland, yiem Richmond, yiem wuov joux Redding. Mv gunv gorngv yiem norm laangz se ceix yiem San Jose, mbuo daaih yiem go nyei daaih mbuo guangc jienv mbuo nyei zinh nyaanh daaih. Daaih yaac taux hnaangx nzuonx yaac taux ov, daaih cingx ninh nzie goix nzuonx yaac yunh longc nzie sin. Daaih longc ziex baeqv nyaanh nzuonx mingh, dingh hnoi mbuo zornc duqv ziex waanc ziex laanv. Laengz zingh mbuo, mbuo naaiv gu'nyuoz buonv deic nyei yaac bun mbuo daaih ih hnoi longc mbu'ziex, dingh hnoi nzuonx mingh zornc duqv ziex laanv, ziex saenx ziex laanv nyaanh. Dauh dauh maaih fing ziux, maaih sopv nziem, maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc, cietv fing ziux zinh baac dauh ziux hoc. Mbuo ih hnoi daaih naaiv nzipc mbuo mv norm guei jei leiz-nyeic, mbuo nyei ong-taaix buv youc mbuo yietc cing baeqv gitv orn-lorqc taaix baengh, zoux nyungc yaac ziouc zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc. Dauh dauh tongx nimc mbuo domh mienh hnangv mbuo ih hnoi nor mbuo daaih naaiv nzipc norm guei-jei naaiv se mbuo tongx nimc mbuo domh mienh mbuo nyei ong-gux mbuo ong-taaix, bun mbuo nyei fu'jueiv yaac oix zuqc hnangv nor caux mbuo nzipc jienv mingh. Tov laengz zingh camv, laengz zingh mbuo wuov nyei mv deix ziex norm laangh ziouv, aengx laengz zingh naaiv wuov community band, laengz zingh wuov Lungh, Lungh Gueix naaiv ninh tengx zoux MC. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Dangh mbuo nyei yie aengx heuc mbuo nyei dauh daaih gorngv deix gorngv waac camv nyei. Yie yaac mv gorngv jienv waac mv baac yie oix mbuo fu'jueiv naaic oix zuqc zuotc mbuo lunx deix naaic. Se gorngv mbuo mv zuotc mbuo daaih mv hiuv nyei waac liuz naaic youh binc mbuo mi'aqv. Mbuo oix zuqc zuotc mienh waac. Cingx daaih dingc hnoi mbuo cingx daaih mv haih mbuo nyei mienh waac mv haih dingh laaih. Tov laengz zingh. Ih hnoi maaih ziangh hoc duqv buangh doic mbuo, zuangx mienh mbuo, zuangx cien, yietc cetv, mv zuqc yietc bung, mbuo yaac haaix deix gorngv daaih wuov lauh haic duqv buangh doic aqv. Mbuo ih hnoi caux jienv duqv buangh doic se, ih hnoi naaiv mbuo buangh doic se laengz zingh mbuo, sang, laangh duqv jiex nor, caux jienv naaiv jiex norm laangz, laangh duqv jiex se zoux duqv jiex norm mingh. Liuz se laengz zingh gorngv mbuo zuangx mienh yiem go yiem fatv, guangc mbuo gong yietc zungv gorngv daaih hoqc norm mingh. Wuov, bun ninh daaih taux hiaang nzuonx taux oqv daaih cing nyungc mienh goiv nzuonx mienh muoc siec sien, daaih duqv muqv nzuonx duqv lutc, daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh, daaih dauh haih lorngc taux dauh baengh orn taux meih, daaih henv daaih lorngc daaih diqv daaih leic. Gorngv buangh diqv nyei, wuov mbuo yietc zungv daaih nyei mienh daaih dauh maaih bun maaih sokv oc. Wuov yaac haih gorngv nyei camv, goiv joux haiz mienh qiex hnangv. Da'naaiv cingx gorngv waac ziouc mv gorngv, tov zuiz, gorngv nzunc naaiv zungv laengz zingh zuangx mienh daaih. Se tov laengz zingh mbuo yietc zungv mienh mbuo oc. Yie yietc zungv daaih naaiv houc mbuo ih hnoi. Laengz zingh camv haic oc. Yie gorngv, gorngv i joux hnangv, tov laengz zingh aqv. Yie mbuo naaiv se number 5 district 5 oc. Liuz yie naaiv gorngv zuqc lauh deix nyei oc, gorngv bun mbuo muangx. Liuz naaiv yie tov laengz zingh mbuo daaih naaiv gu'nyuoz mienh jangc sieqv, mbuo gengh maaih hnyouv gorngv mbuo mv guangc mbuo Iu-Mienh fingx daaih support doic. Yietc norm mingh mv maaih, mbuo mv dongh hnyouv support doic yaac dongh jienv dieh maaih jienv eiv wuov yaac daaih kungx-kungx hnangv. Ih hnoi naaiv gengh buatc mbuo wuov longx hnyouv daaih, se daaih mbuo daaih yiem daaih wuic naaiv, daaih tengx duqv mbuo nyei orqc. Benx zuqc tengx duqv mbuo weic hnyouv yie gorngv aqv. Mbuo daaih yiem daaih wuic, a'hnoi mbuo mv daaih yiem wuic, mbuo yiem biauv naaic mbuo haiz gorngv kouv nyei, haiz hnamv camv nzauh nyei. Ih hnoi mbuo taux naaiv gu'nyuoz daaih, mbuo mv haiz nzauh aqv orqc, mbuo mv haiz mbuo nyei baengc aqv, tengx duqv mbuo hnangv naaic. Mbuo cuotv mingh mbuo mv baac daaih longx aqv, weic mbuo longx jienv aqv. Liuz lorh naaic nyic daaih mbuo aengx nzueic. Wuov m'jangc dorn yaac lunx, m'sieqv dorn yaac nzueic. Gorngv maaih i hmuangv lorh naaic, mbi auv naaic mbi nqox naaic nzueic gau mbuo zungv ceix ziev mv duqv. Souv jienv nqa'haav nqaang naaic lorh naaic, mbuo loz-guinh nqaang mangc gaax mbi auv yiem fatv fai mv yiem oc. Gorngv mingh go nzeix mbuo horpc mv buatc ziev mv duqv. Se daaih haaix nyungc yaac tengx duqv mbuo nyei. Nzauh nyei jauv mbuo buatc la'kuqv, baengc nyei jauv mbuo yaac la'kuqv mi'aqv. Da'liuz naaic mbuo zuqc mingh ngaanc mingh, mbuo mangc maaih mingh mienh mingh wuov yiem wuic nyei mienh naaic, bungx hnaangx jeiv gox mv baac bun nyei oc. Liuz naaic se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo gengh laengz zingh camv gau, mbuo support yie mbuo nangc ziouv oc. Liuz naaiv jiex daaih, yie gorngv naaiv, gorngv taux mv norm njuov mbuo lorz nzoih dieh nyei, diqv dienv gouv hnangv oc, gouv ndaauv nyei liuz gorngv dieh nyei yietc nyeic norm njuov hnangv nor. Norm njuov naaic benx zuqc ih zanc mbuo 7 hlaax 14 naaic mbuo nyei wuov mienh nyei Independence Day hnangv wuov janx nyei July 4th nor. Loz-hnoi mbuo caux wuov saeng-kuv wuov longc zaangc nyei ga'naaiv maiv horpc. Norqc meih naaic ninh nyanc mbi mbiauh hnangv oc, mbuo naaiv gengh mbiauh dorn mbuo zuangx mbiauh. Wuov 7 hlaax naaiv mbiauh gau aqv. Ninh daaih zuov jienv nyanc loh, nyanc gau naaic ninh zuov duqv zuoqc ninh nyanc nzengc aqv. Mbuo mouc jiex noic aqv. Mbuo mingh gorngv norqc meih, mbuo mingh gorngv ninh, ninh yaac mv laengz. Ninh gorngv yie mv duqv nyanc. Norqc meix naaic yietc liuz mbuo mienh gorngv nyei oc. Norqc meix naaic yietc liuz mienh gorngv wuov norqc meix beuh norqc meix mbienv nor. Ziangh cien norqc naaic ninh nyei biv naaic yiem naaiv jangx-ndiev. Deix waac ninh nyanc liuz mbiv mbiauh, mbuo mienh gorngv gengh ninh nyanc mbiauh, yie mv duqv nyanc nyei haiz. Paan nyei jangx-ndiev haiz, nyei beuh yie haiz, nyei wuov biv yiem haaix nor. Ziangh cien ninh zorqv piv faaux jangx-nyungc mingh bingx jienv mbuo. Ga'ndiev mienh yaac maiv haih nor zoux aqv. Daaih liuz nzunc hnoi aqv, daav za'eix daaih, nzunc hnoi maiv haih nor zoux. Norqc meix naaic, ih zanc mv deix njuov mbuo gorngv beu, naaiv norqc meix mbing nor, norqc meix naaic ninh se zoux lauz daaih hnangv mbing nor, liuz nzorh daaih ndiangx-dueiv. Daaih liuz mbuo caangh laangh naaic mbuo ong gux loz-hnoi mienh caangh laangh daaih, mbuo dorh ga'naaiv mingh zuotv mingh daic nyei oc, yie mbuo haaix nyungc. Mbuo beu njuov daaih naaic, ninh se benx hneiv saah. Dorh mingh zunv ninh faaux biorm lungh muonz zanc liuz mbuo mingh zuotv nzoih nzengc. Lungh njang ninh nyie daaih ninh cuotv mv duqv aqv. Cuotv mv duqv daaih liuz, nzunc hnoi ninh yaac aengx maaih naaic hmeiv nyanc nyei, ninh yiem naaic gu'nyuoz nyanc aqv. Nyanc gau, zuqc duqv ninh nyorqv nzengc naaic, njuov tong aqv, duqv cuotv aqv, naaic a'hneiv haic loh, ninh cuotv daaih nyanc nyei mbiauh aqv nor. I buo hlaax nyieqc naaic, ninh cuotv daaih nzunc hnoi mienh siou nzengc nyaqv mbiauh hmeiv aqv. Zoux gau ninh ziouc hnangv zuqc naaiv la'gorngv yiem mv lauh nor, orqc, funx naaiv mienh nyei mbiauh dau aqv, mienh cuotv siou nzengc aqv, mbuo cingx daaih duqv cuotv naaic. Lauh nyei, mbuo mv daic. Wuov mienh se maaih za'eix nyei mienh, gorqv beu njuov daaih maaih hmeiv bun mbuo nyanc aqv. Ninh cingx daaih wuov mv haih fungc zoux aqv, ninh yaac suei mbuo mi'aqv. Ninh yaac wuov hnangv mbuo gorngv nor suei mbuo, ninh mv hingh aqv. Ninh ziouc daaux nqaang mingh mbuox mienh gorngv, mbuo mienh naaic gengh guai, gengh maaih cong-mengh, yaac maaih gong-daqv, maaih zeiv-buonc. Mv zeiz mbuo mv hnangv naaic bun yie mbuo uix yie mbuo, mbuo yiem gu'nyuoz buov hlaax nyieqc naaic mbuo daic nzengc aqv. Liuz lorz naaic, yie mbuo laengz mv nyanc mbiv mbiauh aqv. Yiem naaic daaih mbuo gengh mbiauh dorn, mbuo cingx zoux duqv liangx-ndeic. Meih mbuo lunx nyei maiv hiuv. Ih zanc naaiv gox deix lorz naaic, mbuo gorngv meih naaic dongh haaix fingx mienh, ov, yie naaiv gengh mbiauh dorn naaic, mienh hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh mi'aqv nyei. Naaic mbuo Iu-Mienh naaic mbuo heuc gengh mbiauh dorn. Liuz nzunc hnoi norqc meix daaih nqaang daaih tov zuiz. Wuov mienh njoux duqv liuz maengc cuotv daaih, mienh wuonx ninh mbuo mv baac mienh uix jienv ninh mbuo nyei nyuoqc. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic, ninh mbuo gengh maaih cong-mengh, ninh mbuo gengh guai, maaih wuov gong-daqv, fiuv-fim mienh. Mv norm njuov naaiv mbuo hietv naaic dieh naaic mbuo oix zuqc nyanc oc. Mbuo nqemh namx, mbuo dorh jienv nzuonx mingh zoux jorm nyanc naaic, mbuo nyanc naaic, norqc meix buangv jiex nyanc liuz naaic guai, nyanc liuz naaic duqv cong-mengh, nyanc liuz wuov hnangv mbuo gorngv nor duqv gong-daqv aqv. Norqc meix hnangv naaic gorngv mbuox. Liuz naaic ninh gorngv nitv norqc meix nding naaic hnangv nor, mv norm njuov naaiv, taux 7 hlaax 14 naaic meih mbuo buatc mienh gox mienh nor ndau wuov beu njuov naaic, mbuo gorngv naaic gaax naaic beu zeiz nyungc ov, mbuo beu nitv, beu daaih nitv norqc meix nding nor, naetv norqc meix nding naaic, hnangv naaic gorngv mbuo mv hiuv lorqc, ninh nyei gouv naaic hnangv naaic. Se daaih gorngv taux bun mbuo muangx. Aeqv, mbuo gorngv mbuo mv nyanc liuz lorz naaic mv guai oc. Mbuo zuqc nyanc nyei, zuqc yiem naaiv nqemh namx dorh jienv nzuonx. Ih zanc naaic, weic zuqc naaic yietc norm kuv duqv, Janx-Lauv gorngv maaih ประโยชน์ nyei nor, liuz yie mv hiuv mienh waac dongh nor gorngv ประโยชน์ naaic. Yie hnangv naaic gorngv bun mbuo muangx. Yie gengh laengz zingh mbuo daaih, aengx caux mbuo beu mv deix njuov, naetv norqc meix nding. Ih zanc maiv maaih norqc meix naetv nor, naetv nding nzuih oc. Liuz naaic, laengz zingh meih mbuo oc, zoux ziangh hnoi ziangh muonz kouv haic, laengz zingh mbuo. Se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo gorngv jatv a'nziaauc gorngv ziangh zien oc. Gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh lunx mbuo ganh nzueic lorz naaic, mbuo zoux mingh duqv gaengh yienc mbuo la'hongx mbuo bieqc mingh mangc gingx naaic, mbuo ganh jatv, o, yie gengh daaih liuz ngaanh gengh lunx nyei, yie gengh nzueic nyei lorqc. Mv sienx mbuo nzuonx mingh mbuo mangc mbuo ganh maaih gengh nzueic nyei lorqc, gengh lunx nyei. Hnangv nor, laengz zingh. Gorngv ziangh nyungc bun mbuo muangx oc. Hnangv gorngv naaiv nyei wuov kuv waac, haaix nyungc waac jangx mbuo gorngv nzengc mi'aqv. Liuz nyei aengx tengx jienv ninh mbuo laengz zingh mbuo yietc zuangx. Yiem wuov ih hnoi daaih gapv mbuo nyei naaiv norm yinh wuic, maaih mbuo, mbuo ziouc daaih haih zoux duqv cuotv daaih hnangv nor. Gorngv maaih mbuo nor, mbuo mbenc haaix gouv yaac maiv maaih mienh daaih zueiz dieh, maiv maaih mienh daaih houc mbuo nor yaac mv ndongc naaiv nyei jorm, mv ndongc naaiv nyei muonh. Laengz zingh taux mbuo ziex norm laangh ziouv tengx jienv liepc norm gorn bun mbuo guangc mbuo nyei guei-jei nyei-nyeic. Hnangv ninh mbuo yangh siang-jauv deix, ninh mbuo mingh mbuo yaac tengx jienv mbuo jorm. Mbuo yangh loz-jauv deix, mbuo yaac daaih nzepc jienv mbuo nyei zong-zeng mingh mv guangc. Mbuo ziouc daaih mv haih la'kuqv mbuo nyei mienh fingx. Tov buang jienv mbuo ziex mv gorngv camv, gorngv deix dien hnangv maaih camv dauh nyei liuz nor, bun ninh mbuo yietc dauh gorngv deix. Laengz zingh mbuo yietc zuangx oc, ziex norm mungv nyei mienh. Yie buatc maaih camv norm daaih nyei liuz nor, ninh wuov, ninh mv duqv dangh mbuo laengz zingh nyei lorqc, mv baac yie buatc San Jose mienh, Oakland mienh, Fairfield mienh muoz nor, camv dauh nyei gorngv ziex wuov, ziex norm mungv nyei Redding mienh muoz oc, doix zuqc nzaangc mv taux mbuo, mv baac tov zuiz yie duqv gorngv mbuo yiem go nyei guangc jienv ziangh hoc daaih hoc yie mbuo Sacramento mienh muoz. Mbuo nyei Sacramento naaiv da'yietv benx mbuo nyei gorn-baengx ndongc naaiv ndongc haaix go ndongc haaix fatv yaac mbuo biaux mingh ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, zoux benx mienh nzengc, benx millionaire, trillionaire, billionaire, mv baac suqv taaih mbuo zuqc nzuonx lorz Sacramento da'yietv mbuo nyei gorn-baengx daaih nyei naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zuangx tengx jienv daaih hoc yie mbuo nyei norm yinh zong naaiv baengh orn nyei, bun mbuo dauh dauh daaih yaac bun ninh maaih fing maaih fuqv soqv nzuonx bun ninh dauh dauh wuov caux biauv bun ninh dauh dauh lorz oc. Baengh orn nyei, laengz zingh mbuo nyei ziangh hoc. Board Vice President for Immune Community Services. A lot of beautiful faces out there. Welcome everyone to Sacramento. We are Immune Community Service, been around for a long time. As you saw, our former board president, Kevin, he led the way for us younger folks to continue to work. Definitely appreciate everyone being here tonight. Have fun, be safe, and enjoy the moment. Hello. Laengz zingh Sacramento mienh muoz caux jienv yietc zungv daaih norm yinh zong nyei a'hneiv haic liuz, buangh zuqc ninh mbuo jiex naaiv jienv naaic ziouc benx zipv. Mbuo dauh dauh zungv maaih haaix-buang njien-youh, kuh yiem nyei mbuo zaih daaih duqv taux naaiv caux ninh mbuo jiex nor ziouc benx zipv. Aengx jiex mingh tov laengz zingh taux wuov nyei ga'saeng caux jienv ninh mbuo yietc zungv nyei mienh yiem naaiv Sacramento mv norm county naaiv, dauh dauh gorngv nyei maaih fim maaih soqv ziux nzoih mbuo se daaih liuz, ninh mbuo haih donx jiex norm cietv laanh ziouc benx zipv liuz mbuo, ninh mbuo taux mienh muoz yiem go yiem fatv nyei mienh muoz zungv daaih naaiv nziaauc. Liuz laengz zingh camv nyei oc. Liuz yie naaiv jiex mingh ziouc ziouc benx zipv. Liuz douc mbuo dauh dauh daaih naaiv yinh zong nyei mienh maaih fim maaih soqv, maiv fim daaih jiex goiv soqv daaih nzie jiex diex haih mangc oc. Tov laengz zingh gorngv duqv jienv. Laengz zingh camv oc. Yie ih muonz daaih naaiv buangh mbuo naaiv Capitol nyei mienh dongh hnyouv nyei oc. Mbuo ndiev mv nangc dongh hnyouv oc. Laengz zingh oc, dongh hnyouv duqv buangh mbuo yietc zungv muoz-doic. Mbuo nyei zong-zei naaiv mbuo maiv haih guangc mbuo deic-bung naaic zoux liangx zoux ndeic oc. Mv norm hnoi naaiv domh hnoi zoux bun mbuo zoux ndeic daaih maaih wuov, maaih nyanc maaih hopv. Naaiv deic-bung naaiv maaih hnangv zoux daaih dongh hnoi meih mingh zoux gong naaic wuov, meih nyei longx ngaanh, meih nyei boss mbuo hngongx naaic wuov jaa nyaanh bun mbuo oc. Zoux norm ngaanh naaiv mbuo nyei สำคัญ nyei, bun mbuo nyei wuov religion oc, mbuo sienx diuh nyungc maaih maaih mbuo nyei diuh nyungc nyei wuov ceix oc, yie mbuo sienx nyungc naaiv yie mbuo daaih nyungc nyungc jauv naaiv 7 hlaax 14 naaiv hlo nyei bun yie mbuo oc. Yie yaac wuov jangx mbuo nyei Sacramento gorngv nyei waac nyei, da'saeng gorngv nyei waac nyei wuov, gorngv duqv yaauc nyei, mbuo nyei religion nyei jauv ninh gorngv duqv clear nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nor daaih, ninh gorngv nor daaih wuov, mbuo yietc zungv wuov bieqc hnyouv nyei oc. Laengz zingh camv oc. Yie yiem Richmond daaih mingh mbuox yie wuov fu'jueiv mbuo yaac wuov, gauh ziou domh mienh mbuox yaac wuov daaih liemh yie loz-youh mienh. Laengz zingh mbuo yietc camv, mbuo Sacramento mienh dongh hnyouv sutv aqv. Ih hnoi naaiv mbuo gapv qaqv gapv nqorngv idea daaih, gapv nyaanh, gapv zinh gapv nyaanh daaih zoux norm hnangv naaiv. Wuov mv guangc mbuo loz-hnoi guei-jeiv leiz-nyeic aqv. Laengz zingh camv oc. Yie mbuo yiem Richmond naaiv oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo, yie caux jienv yie mbuo nyei domh laangc ziouv oc, yiem Richmond daaih. Longx hnyouv oc, duqv buangh taux mbuo Sacramento nyei mienh muoz, yaac laengz zingh taux naaiv mbuo Sacramento nyei domh laangc ziouv, aengx caux jienv wuov mbuo nyei district nyei leader oc, liuz yietc zungv maaih biaa norm district, se gapv jienv hnyouv gorngv mbenc daaih jiex mbuo nyei zipv 70 naaiv, mbuo yangh nyei yaac hlo, mienv nyei yaac hlo. A'jang yie haiz ninh mbuo district leader faaux daaih gorngv waac, gorngv taux mbuo zuqc sipv mienv nyei jauv caux naaiv Kaeqv Orn naaiv oc, ninh zoux da'saeng naaiv ninh gorngv taux mbuo zuqc sipv mbuo nyei mienv, sipv nyei domh mienh fai ni, ong-taaix fai ni oc. Naaiv longx haic. Ih hnoi ninh daaih naaiv, mbuo daaih naaiv deix naaiv ninh gorngv daaih mingh maaih mbuo. Ninh gorngv daaih yie zungv jangx zuqc, ov, yie zuqc lorz sienx mienv mienh, mv zeiz naaiv dangh taux zuqc naaic wuov naanc duqv lorz duqv sienx mienv mienh oc. Naaiv longx haic nyei. Mv baac mbuo daaih naaiv naaic maaih ziex dauh gorngv duqv ziex nyungc kuv waac bun mbuo yietc zungv yaac laengz zingh camv jiex. Mbuo mv zeiz hnangv nor mbuo yaac mv nangc duqv buangh. Mbuo mienh mbuo yietc zungv gorngv taux mbuo yiem naaiv mingh naaiv mbuo zuqc lorz mingh sipv mienv ziepc feix mienv oc. Ginx jaa ginx houx, mbuo haaix dauh yaac mbuo zuqc sipv aqv. Liuz ih muonz mbuo daaih naaiv se maaih deix yangh siang-jauv nyei deix, ninh mbuo yaac se mv zuqc sipv, mbuo yangh loz jauv nyei mbuo daaih zuqc sipv. Sipv naaic yie jangx zuqc wuov, mbuo mienh naaiv sipv mienv naaic, mienh sipv mienv mbuo mingh taux nyanc hnaangx, mbuo yaac oix zuqc douh diuv bun mienh oc. Liuz yaac mienh yaac oix zuqc douh diuv bun mbuo kaeqv mienh. Yie jangx zuqc deix waac naaic maiv jienv haic, mbuo douh diuv buang mienh naaic, yie naaiv mingh aqv, mbuo gorngv haaix dauh gorngv nor, haaix dauh yaac zuqc sipv ziepc feix mienv aqv. Liuz mbuo mingh yaac gorngv nor, mbuo mingh taux naaic mbuo douh diuv bun mbuo, douh diuv bun mbuo. Liuz dongh deix waac naaic aqc duqv zuotc, yie yaac maiv haih. Liuz nor, wuov yie hnamv daaih mbuo maaih ziex dauh mbuo corc daaih hiuv nyei oc. Liuz aengx gauh lunx deix deix nyei se corc mv hiuv oc. Mv baac yie gorngv diqv dien hnangv nyei mangc gaax oc. Gorngv mbuo zuotc duqv nor, ih hnoi mienh sipv ziepc feix mienv nor, mbuo dorh jienv mingh, mv baac gorngv mbuox mienh oc. Hnangv gorngv mbuo sipv ziepc feix mienv heuc mbuo mingh taux nyanc hnaangx, mbuo douh diuv mbuox ninh mbuo nor, mbuo gorngv mbuox mbuo, ih hnoi ceu gueix cietv nyutc, mungh linh daic zipv, mungh linh daic heix zinh mi'aqv. Gorngv maaih kuv cuotv fim mbenc daaih, hnyangx-ziu horh siangx ong-taaix, nzuonx daaih ndaam buv mienh ding ziux goux mienh kuv, mienh ding haengh wangc mienh kuv feix gueix baengh orn. Mbuo gorngv mbuox naaiv aqv, bieqc ziouv yaac a'hneiv hnaangx oc. Ok, laengz zingh oc, la'guaih gorngv oc. Laengz zingh Sunny oc, naaiv wuov mienh zoux dauh nyei, wuov gorngv nor ประธานงาน oc, naaiv laengz zingh camv. Ong-taaix, weih jienv weih mingh zoux daaih bun wuov ong-taaix oc. Mv zungv naaiv wuov ih zanc mbuo domh gong deix mv baan mbuo jiez seix mingh, mbuo yaac mbenc daaih wuov fungx nyeic mbuo. Aeqv, bun taux mbuo ih zanc mbuo ziouc yiem jienv naaiv ziangh hoc naaiv mbuo maaih domh mienh, mbuo yaac zuqc fungx nyeic, zuqc ndau wuov mbenc bun mbuo, maiv zeiz bun mbuo jiez seix mingh, mbuo mbenc duqv haaix kuv, fai mbenc daaih haaix nyei nzaangc, haaix zaamv mbuo duqv nyanc ndau wuov, duqv hopv deix qiex, duqv hopv deix mangc zuaqc, bun mbuo mv baan naaiv gorngv ndau wuov, hnyouv mbuo domh mienh nyei en-zingh mbuo mv zuqc kuv oc. Wuov mbuo ih zanc mbuo yiem jienv mbuo gorngv buatc ninh mbuo a'maangc gox, mbuo qaqv zoux doqc, zungv mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo oix zuqc mbuo gaengh zuqc mborqv mv duqv, zuqc ndiev mbuo kueiv mv duqv oc. Mbuo wuov tongx ninh mbuo domh mienh ih zanc mbuo nziouv nyei mbuo tongx ninh oix yaac mv dungx zuqc gorngv waac. Hnangv nor naaiv zanc yie zoux nor naaiv zeiz nyei, bun loz-hnoi mv maaih guei jienv ninh zoux laauc zoux daaih. Liuz mbuo zoux daaih bun ninh longx hnyouv hnangv, maiv haih buatc, maiv haih duqv nyanc, maiv haih beuv. Ih zanc mbuo lunx mienh mbuo zoux, jiex daaih se wuov gorngv taux daaih naaiv yaac zeiz, mv daaih naaiv yaac zeiz, weic zuqc mbuo duqv naaiv wuov dien jaa hnyangx oc, mbuo mv zoux norm naaic, mv duqv gorngv oc, weic laaix mbuo maaih norm gong-baengc nqaeqv jienv mbuo, yaac longx hnyouv haic. Ih hnoi mbuo aengx jiez gorn daaih heuc norm nyaanh daaih bun mbuo aengx buangh doic yietc zungv. Yietc zungv daaih wuov, hnangv nor oc, mbuo mv maaih baengc nor, mbuo ih zanc mbuo nyanc gau maaih ziex norm dorngx mbuo buangh doic, zanc wuov mbuo duqv buangh doic lauh haic, ih zanc mbuo buangh zuqc yaac buatc aengx gauh nzueic, gauh longx. Mienh wuov lauh daaih mv buangh doic, cuotv buangh doic mv nangc hopv diuv, mv nangc gorngv taux, mv nangc caux doic, bun ninh hnyangx jiex daaih oc, wuov ih hnoi, wuov ninh yiem naaiv mingh baengc naaiv bun jiex, wuov mv gorngv wuov gox lungh oc, daaih naaiv nyei zeiz mv daaih zeiz tov wuov fin-soqv ziux jienv mbuo, jiex ninh norm domh baengc jiex mingh, bun mbuo dauh dauh lorz nyanc lorz hopv, bun mbuo wuov guangc bun mbuo hei. Ninh lauh haic mv gorngv waac, lorz mv nangc dorc waac gorngv, zeiz wuov gorngv daaih dorh nziex, wuov mv nangc horpc hnyouv lorqc se wuov tov zuiz, gorngv jienv mbuo yietc zungv, mv gorngv gox, mv gorngv wuov m'sieqv jaax, yiem naaiv mingh gox nyei bun mbuo, fin soqv ziux jienv bun mbuo yiem naaiv jiex mingh, bun mbuo ziangh ndaauv, zoux daaih wuov bun mbuo zuiz, tongx nimc mbuo lungh miev, bun mbuo yietc sou yaac guai, zoux gong yaac bun longx, gong longx zoux, zornc zinh zornc nyaanh haih duqv. Liuz mbuo gorngv mbuo lorz auv lorz nqox nyei mingh baengc yaac jiex liuz aqv, bun mbuo dorng zipv mbuo hei saeng jiex dorng, yiem naaiv jiex mingh lorz auv lorz nqox yaac duqv oc. Gorngv mbuo longc hnyouv mbuo ih hnoi se daaih lorz duqv lorz auv lorz nqox, gorngv duqv dien bun mbuo maaih yie mbuo maaih deix yiem naaiv, mv maaih baac nor San Jose nyei wuov, yiem njang hnoi jiex liuz nyei, gorngv mbuo maaih, mbuo duqv yiem wuov San Jose wuov, mbuo zuqc mienh mbuo seix mbuo gong-daqv, cuotv gong-daqv nyei, haiz mbuo dingc hnyouv gorngv njang hnoi, yiem njang hnoi jiex liuz mbuo tiuv duqv dien mbuo nyei doz-leiz oc. Wuov liuz bun mbuo wuov doqc bun mbuo duqv hiuv nor se laengz zingh mbuo ih hnoi biei biaa dauh laangz ziouv caux jienv mbuo yietc zungv wuov gong nyei, yietc zungv wuov bun mbuo wuov maaih fin soqv ziux oc. Mbuo se gorngv nzengc naaiv, yaac maiv lorz duqv waac gorngv, maiv waac gorngv nyei, mienh zoux nyei deix, gorngv deix waac nyei, laengz zingh duqv gorngv waac gorngv. Baengh orn oc, bun ih hnoi yietc zungv daaih yiem Sacramento jiex mbuo yietc zungv nduov cietv nyungc mueiz ninh daic zipv nyei zipv nduov. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh gorngv deix guei jei leiz-nyeic bun fu'jueiv zuotc taux mbuo cietv nyungc mueiz ninh daic zipv. A'jang nyei njiec nduov ih hiuv ninh gorngv taux mbuo lunx nyei mienh, mbuo mingh taux wuov, wuov buonc mienh sin mienv taux cietv nyungc mueiz ninh daic zipv naaic. Mbuo mingh taux gorngv, ih hnoi mbuo hmuangv doic yietc zungv, zungv hungh siangx hungh taaix, yietc zungv hungh taaix duqv zingh duqv nyaanh liuz, yaac haih hingv bun mbuo yietc zungv kuh yiem oc nor. Haih gorngv camv nor gorngv camv, haih gorngv camv nor gorngv zoqc nyei, gorngv mbuo naaic. Yie ga'naaiv hngongx buang liuz mbuo yietc zungv yietc liuz longx aqv nor duqv, nduov cietv nyungc mueiz ninh daic zipv naaiv. Laengz zingh ih hnoi mbuo da'naaiv nduov tengx yietv daaih tengx ninh mbuo mv baac nyeic daaih njaaux duqv mbuo nqa'haav hingv lunx nyei baan, zuotc jienv mbuo nyei guei jei leiz-nyeic mingh, maiv duqv bungx guangc. Mbuo naaiv nduov Iu-Mienh 12 fingx naaiv, yaac mv zeiz ih zanc loz-hnoi yiem Zong-Guoqv deic-bung cuotv daaih biaux bieqc Wietc^naam deic-bung, aengx biaux bieqc Zong-Guoqv mingh Janx-Kaeqv nduov baac mbuo mv bun mbuo zaangc mienv yaac zoux maiv nzengc. Ih zanc mbuo daaih hnamv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo nduov gunv nzipc jienv mbuo guei jei leiz-nyeic. mingh wuov mungz bun gorngv dangx, mbuo nyei cien-singx cui mbuo mv duqv bungx guangc. Biaux hlaax yaac maiv haih zuqc, mbuo zuqc zuotc jienv mbuo nyei ong njaaux die, die njaaux dorn, dorn njaaux fun, yietc doic zuotc jienv yietc doic mingh oc. Laengz zingh ih hnoi mbuo daaih naaiv 1000 nyungc muoc ninh daaih zipv daaih longc nyaanh camv nyei, mv baac mbuo nzuonx mingh naaiv yinh zing mv ziangx zornc duqv ziex cin jiex waanc. Laengz zingh mbuo mienh daaih naaiv, domh nzoih mbiaauc, domh nzoih mbuo hmuangv Iu-Mienh, gorx-gorx nyei youz, tongx nimc, dauh dauh tongx nimc yietc dauh, dauh dauh zorqv yie bun dauh dauh, dauh dauh maaih mengh dauh dauh maaih hoc oc. Laengz zingh mbuo Iu-Mienh daaih naaiv nyei mienh, duqv guangc jienv gong daaih mangc mbiaauc. Mbuo nyei doqc mv deix naaiv, mbuox naaiv, yietc dauh yietc dauh wuov, mbuo zueiz nzoih nzengc ziepc dauh yietc dauh dauh wuov naaiv yaac doqc mv cuotv mbuox oc, yaac mv duqv dauh dauh mbuox. Liuz dongh mbuo fungx mbuox bieqc daaih nyei, longc mbuox an wuov dingh wuov naaiv, yie mbuo hiuv nyei, ninh doqc dauh liuz naaiv, duqv laengz zingh dauh caux meih nyei a'nziaauc doic la'haaix oc. Duqv ndau wuov caux ninh sienx Tin-Hungh la'haaix oc, gapv jienv doic la'haaix, tengx ninh la'haaix, laengz zingh oc. Yie se doqc mbuo nyei laengz zingh nyei mienh muoz tengx mbuo longc dieh nyei ganh dauh dauh mbuox hnangv. Liuz naaiv wuov deix mbuo tengx jienv yie lorqc zinh nyaanh mv baac se yie mv duqv dauh dauh nyei mbuox oc. Se daaih gorngv laengz zingh mbuo caux jienv dauh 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 mienh muoz, laengz zingh support oc. Deix yie daaih yie oix laengz zingh taux wuov eix zanc oc, eix zanc tengx norm dieh oc. Liuz daaih laengz zingh taux King Steak oc, King Steak, gengh nangv hlo oc. King Steak aqv, ok. Mbuo mienh nyei mbuox naaiv yietc ziouc mbienc laengz zingh oc. Jiex daaih Mai Sai Jiuv oc, laengz zingh Mai Sai Jiuv. Jiex daaih Ceix Lorn oc, laengz zingh. Gauv Kuon, Ken Sai Fong, laengz zingh oc. Lina and Fong, laengz zingh. San Jien, Fairfield Susan Community, laengz zingh oc. Daaih Liemh Ih Hiuv, Richmond, laengz zingh. Eix Noic, caux meih nyei bungx hnyouv dieh, laengz zingh. Kaeqv Jien nyei San Jose caux meih nyei Sacramento mienh muoz-doic, laengz zingh. Gauv Gueix nyei San Jose, laengz zingh mbuo deix longc dieh. Laengz zingh taux US Iu-Mienh Network. Laengz zingh taux Joe Liu, Joe Liu. Laengz zingh taux San Fu, Jane from Oroville, Peter Chow, laengz zingh oc. Gauv Zingh, Sugar Cane, laengz zingh. Ted and San, laengz zingh mbuo tengx longc dieh oc. Ceng Faam Ready, Daeqv Liouh mbuo daaih go, laengz zingh tengx longc dieh oc. Daeqv Liouh Ceng, Iu-Mienh Community, laengz zingh oc. Laengz zingh taux I Wuonh tengx longc norm dieh. Luangh Wuonh, Luangh Wuonh tengx longc norm dieh, laengz zingh. District 5, laengz zingh meih tengx longc norm dieh. Yauh Cong, laengz zingh tengx longc norm dieh. Faam Dangh, laengz zingh tengx longc norm dieh oc. Faam Fongc, laengz zingh oc, tengx longc norm dieh. Uv Liemh, Sacramento, laengz zingh. Tov zuiz oc, Faam Dangh oc, laengz zingh. Sorry oc, gorngv daaih mv zien. Faam Dangh, laengz zingh oc. Faam Fongc, laengz zingh. Uv Liemh, laengz zingh norm dieh. Gauv Naaic, laengz zingh oc. Jouh Waac, laengz zingh oc. Porn, ขอบคุณเด้อ Porn. Maaih โรงงานกับข้าวเด้อ Porn. ขอบใจเด้อ Dorn Daqv Sai Jaux, laengz zingh norm dieh. Leiz Zaanx, laengz zingh norm dieh. District 1, laengz zingh oc, norm dieh. Saan Cong caux Yauh Fin, laengz zingh oc, norm dieh. Zoih Jiem, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo tengx longc dieh. Zoih Siang, laengz zingh mbuo tengx longc norm dieh. Laengz zingh mbuo deix yietc zungv mienh muoz tengx longc dieh oc. Laengz zingh mbuo zoux gong mienh, laengz zingh mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc zinh nyaanh lorz haaix guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih oc. Weic naaiv mingh mbuo ziangh hoc ndaauv nyei naaic jienv haaix mingh dangh mbuo mbuox jienv nzung mingh liuz naaic, maaih norm special wuov ninh mbuo birthday doic naaic dangh ih hnoi ninh mbuo zuqc seix hnoi naaic ninh mbuo tov jienv ziangh hoc biaa naaic ti, baaux diuh nzung bun ninh mbuo birthday doic naaic zanc naaiv gaengh nangc taux liuz. gaengh taux, liuz naaiv daaih laengz zingh taux mbuo yietc zungv oc. Liuz naaiv duqv huaang mbuo ih hnoi naaiv yuoqv nyei mv baac yie ganh mv baac cuotv haaix lorqc, mv baac mbuo mangc njaaux jienv mingh taux 11 mong, 11 mong nyei 12 mong, duqv huaang zuangx mienh hopv ndie hopv diuv, mangc nzuonx duqv huaang, hnyouv mv duqv zuqc muangx a'jueiv, bun a'jueiv hnyouv a'jueiv, mbuo daaih maiv hiuv. Laengz zingh mbuo oc, yietc zungv guangc ziangh hoc lorqc aqv daaih oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv oc. Mbuo nyei ประธาน งาน naaiv ninh duqv laengz zingh taux yietc zungv mbuo nyei kaeqv mienh yietc zungv duqv heuc taux deix wuov. Gorngv taux mv joux waac yie liuz jangx jienv Jimmy Pine duqv mienh muoz jangx duqv fai gauh dorngh wuov, ih zanc ninh mv caux mbuo yiem mv norm deic-bung, mv baac ninh mbuo se mv baac ninh zinh ndaangc yie caux ninh cuotv ninh gorngv joux waac, mbuo mingh taux domh dorngx nor, hnangv zanc naaiv yie wuic naaiv sponsorship naaiv, maaih deix mbuo gorngv yietc norm mbuox hnangv jangx ninh gorngv, ninh se gorngv taux maaih lorqc, mv baac se gorngv taux Jimmy Pine nyei waac. Ninh gorngv mv dauh mienh naaiv caux jienv ninh nyei guanh naaic gorngv daaih haiz kuh muangx nyei oc. Ninh ih hnoi zoux jangx ninh heuc yietc zungv deix mbuox caux jienv ninh nyei guanh cingx daaih support duqv norm yinh wuic daaih. Mbuo maaih mienh camv mbuo daaih maaih muonh nyei jauv, maaih naaic nyei jauv oc. Tov laengz zingh bun taux mbuo yietc zungv ziex dauh nyei oc, daaih gapv yiem norm yinh wuic naaiv, tov laengz zingh camv jiex. Mv norm ziangh hoc yie mbuo ganh oix lengc jeiv nyei tov deix dien mv norm yinh zong nyei ziangh hoc daaih, maaih deix dien kuv jauv. Benx zuqc ih hnoi naaiv mbuo ei mbuo loz-hnoi nyei guei-jeiv leiz-nyeic zoux nyei jauv, zoux nyei yinh, liuz kuv yinh, kuv zeih liangc yietv. Mienh gorngv maaih yinh naaiv cingx daaih bietv guaax nor ih hnoi. Ga'wuov mbuo nyei event chair gorngv lengc jeiv tov laengz zingh Lina caux muangx oc, mbuo support table caux jienv mbuo nyei doic mbuo guanh oc. Liuz gorngv taux naaiv cietv nyungc mbuo ninh daic zipv naaiv se mbuo nyei guei-jeiv leiz-nyeic nyei domh yinh domh wuic. Hnangv jiex gorngv nor loz-hnoi maaih yinh naaiv mienh bietv baatv bietv jaaux. Liuz yie mbuo bangc naaiv kuv yinh kuv wuic oix zieqv taux mv deix i dauh kuv mienh kuv muoz. Naaiv se zeiz yie mbuo nyei fin-saeng aengx caux mv dauh yietc dauh nyei ziouv mienh caux yietc dauh nyei ndau wuov maaih hnyouv ndaauv nyei mienh duqv koi biauv daaih bun yie mbuo leih go buo hnyangx nyei lungh ndiev, se mingh ninh nyei biauv mingh ei zong nzipc zouv ei gouv daaih laaic hoqc taux mbuo Iu-Mienh nyei guei-jeiv leiz-nyeic, hoqc taux gorngv sipv mienv nyei jauv-louc. Maaih deix hoqc daaih yietc zingh haih zoux duqv benx nyanc aqv. Maaih deix mv hiuv camv yaac hiuv zoqc. Mienh gorngv jiex liuz wuom, mv ndorm taux jiex sin camv, baac se ndorm caux ga'ndiev zauh mueic nor maah, hnangv nor oc. Liuz bangc naaiv kuv yinh kuv wuic se tov naaiv ninh mbuo yietc zungv benx yinh wuic nyei mienh bun norm kuv ziangh hoc daaih. Liuz oix heuc deix ndau wuov i buo dauh mienh muoz cuotv daaih zipv deix naaiv zingh nyeic oc. Norm ziangh hoc yie oix tov ndau wuov mbuo nyei daaih saeng naaiv Kaeqv Orn oc, caux naaiv event chair naaiv San Seng oc, yie oix tov mbuo cuotv daaih yiem jienv ndau ndaangc. Laengz tov naaiv mbuo nyei yietc dauh laangh ziouv yiem naaiv yinh wuic naaiv, tov naaiv I Wuonh Youz oc. Leiz I Wuonh oc, tov mbuo buo dauh, buo laanh mienh cuotv dangh ndau daaih dangv oix bun yie mbuo oix bun deix ndau wuov zingh nyeic deix ndau wuov buo laanh mienh oix tov mbuo tengx yiem jienv naaiv tengx zoux zorng-zengx zeix tengx bun oc. Hnangv jiex gorngv nor, oix ndau wuov a'hneiv nyei lengc jeiv laengz zingh taux ninh mbuo deix buo laanh mienh, ninh mbuo duqv guangc zinh nyaanh, guangc qaqv, guangc ziangh hoc, guangc za'eix, zoux duqv longx haic nyei bun ziex dauh mienh dongh duqv mingh taux naaic horqc hoqc daaih. Mienh gorngv hiuv camv yaac hiuv zoqc. Liuz ziangh hoc torng daaih ndaauv aqv, mv baac mienh gorngv Ziouv ndongc mbuo torng daaih ba'laqc bang liouh, mv baac ih hnoi norm ziangh hoc se bangc naaiv kuv yinh kuv wuic mbuo se bun dangh ninh mbuo laengz zingh jiex. Naaiv deix baav ga'naaiv mv zingh nyaanh, mv baac mbuo gorngv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih oc, mbuo mangc jienv yiem naaic. Da'yietv dauh naaiv oix tov zipv naaiv Bungx Wuonh Luangh oc. Bungx Wuonh Luangh naaiv se ninh duqv koi ninh nyei biauv daaih bun ninh mbuo ziex dauh horqc saeng nyei, yiem naaiv 2016 mingh lorz 2019 naaiv ndorm muonz mingh nyei biauv. hoqc sou hoqc nzaangc, fin-saeng njaaux yie mbuo nor ninh duqv mingh nyei biauv oc. Tov zipv naaiv bungx wuonh luangh cuotv daaih zorqv dangh ninh norm zingh nyeic oc. Tov meih mbuo zipv dangh ninh oc. Ok, tov meih faaux naaiv tov yangh bung daaih oc, yangh bung daaih liuz meih caux ninh mbuo nanv jienv buoz daaih taux liuz cuotv daaih zorqv jienv. Dongh dauh dauh yietc zungv mienh muoz tov mbaih buo bun wuonh luangh oc, gengh hietv naaiv jiex koi biauv daaih bun mbuo weih buo hnyangx ndiev oc, mingh ninh biauv duqv hoqc sou hoqc nzaangc. Laengz zingh jiex. Tov gorngv dien oc, mv norm certificate naaiv se gorngv taux laengz zingh haic ninh duqv koi ninh nyei biauv daaih bun yie mbuo yiem naaiv 2016 mingh lorz 2029 duqv hoqc taux mv deix sou liuz ninh aengx maaih hnyouv gorngv tengx jienv mbuo ziepc naaiv mbuo nyei Iu-Mienh zong-zei ei douh jauv. Tov laengz zingh buangh jienv bun ninh naaiv mingh maaih fuqv maaih loc oc. Ok, mv zuqc aengx gorngv taux deix dien, yiem yie biauv ninh duqv koi daaih naaic, yie mbuo maaih i jauv mienh, maaih jauv hoqc taux naaiv, mbuo gorngv wuov haac jaaix mienv, naaiv se mv zeiz heuc lungh wuov deix camv nyungc nyei oc. Mbuo gorngv nor cou nor naaic gorngv, aeqv, maaih jauv hoqc taux zaangc jaaix, se dongh mbuo hoqc taux heuc lungh, mbuo aengx hoqc taux zoux sai jauv zorpc jienv deix liuz, yietc zungv naaiv daaih mbuo luangh koi ninh biauv daaih bun yie mbuo yietc zungv duqv mingh wuov hoqc jiex daaih. Norm ziangh hoc tov zipv taux naaiv dangc Yauh Jiem oc. Tov ninh cuotv daaih zipv naaiv zingh nyeic oc. Dangc Yauh Jiem naaiv se zeiz fin-saeng, ninh njaaux taux zaangc jaaix nyei jauv. Yie mbuo yiem naaic jiex naaic mbuo bun nqoi daaih. Dongh naaiv wuonh luangh naaiv ninh haih benx yietc dauh fin-saeng, mv baac ninh koi biauv daaih bun deix fin-saeng njaaux yie mbuo yietc zungv mienh camv dauh nyei. Aengx tov faan deix dien oc. Ih zanc gorngv wuov zingh nyeic naaiv se gorngv taux a'hneiv nyei laengz zingh taux ninh nyei ziangh hoc, ninh duqv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv ninh nyei hnyouv zoih, mbenc deix sou, mbenc deix nzaangc, cingx daaih gapv duqv benx sou daaih njaaux taux yie mbuo yietc zungv horqc saeng, njaaux taux naaiv zaangc, wuov zaangc jaaix mienv fai mbuo heuc longc mienv naaiv oc. Naaiv se benx mbuo nyei advance nyei course. Ninh gengh duqv guangc ziangh hoc, gengh maaih fei mbuo qaqv ninh se haih mbenc duqv cuotv daaih oc. Naaiv se 2016 lorz 2019 deix hnyangx nor oc. Tov laengz zingh oc. Yie naaiv mingh buangh jienv mbuo meih aengx zoux fin-saeng maaih cong-mengh njaaux, ziex dauh horqc saeng guai, heuc lungh camv jienv mingh. Laengz zingh. Ok, aengx jiex daaih, da'faam dauh naaiv se tov mbaix buoz zipv taux naaiv Zuoqv Mengh Jien oc. Naaiv se yietc dauh fin-saeng. Meih mbuo mv deix fin-saeng naaiv ginx dauh haih njaaux, hlang haih njaaux aiv nzengc liuz, mv baac norm ziangh hoc naaic yie mbuo baengx san baengx suonc daaih, mbuo gorngv bun nqoi daaih maaih dauh njaaux wuov, maaih dauh njaaux naaiv liuz, mbuo se maaih horqc saeng kuh hoc oc. Norm ziangh hoc zipv naaiv Zuoqv Mengh Jien oc, cuotv daaih zipv ninh nyei zingh nyeic. Fih hnangv oc, mv deix zingh nyeic deix certificate naaiv se daaih gorngv taux ninh mbuo deix fin-saeng naaiv dauh dauh yiem ninh mbuo ganh hnyouv zoih zorqv daaih cuotv daaih benx sou daaih liuz aqv, se daaih haih taan cuotv daaih njaaux yie mbuo yietc zungv horqc saeng. Ninh mbuo maaih naaiv wuov kuv hnyouv zoih se daaih zorqv daaih mbenc duqv daaih. Tov laengz zingh jiex bun ninh nyei ziangh hoc, bun ninh nyei wuov hnyouv qaqv, bun ninh nyei cong-mengh cuotv daaih njiec benx sou daaih, daaih taan cuotv daaih bun mbuo duqv hoqc oc. Laengz zingh buangh jienv bun ninh nqa'haav hingv bun ninh gorngv wuov ndaauh sai muonc guaax nyei nyungc haengh wangc taux daauh taux mueiz mingh haaix ndau buangh daic ginv daic leiz oc. Buangh jienv ninh mbuo deix buo laanh mienh nyei naaiv mingh maaih cong-mengh lienh liz hauh-buang bun ninh mbuo nyungc-nyungc wuov ziouc mienh taux daauh taux hoz oc. Tov laengz zingh camv. Mbuo laaic tengx jienv jorm mbuo yietc muonz naaiv se mbuo zoux taux wuov tongx nimc taux mbuo nyei zipv oc, 7 hlaax 14 zipv. Aav liuz. liuz maaih mbuo nyei daaix saeng oc, Yauh Jien Orn caux jienv mbuo nyei Laangh Ziouv maaih ziex laangz oc. Tov mbuo mbaix naaiv buoz bun ninh mbuo oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Ndau wuov, buatc mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv oc, gorngv guangc jienv ziangh hoc daaih duqv nzueic, daaih duqv yaauc haic mbuo naaiv. Mbuo nyei zipv naaiv 7 hlaax 14 zipv se mbuo Iu-Mienh nyei zipv oc. Ndau wuov yietc hnyangx mbuo mienh se maaih i norm domh zipv, 7 hlaax 14 caux mbuo yietc hnyangx. Gorngv buang jienv bun mbuo dauh dauh oc, mbuo gorngv wuov daaih za'gengh nziaauc liuz yietc liuz norm zipv bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn, zornc zinh za'eix bun mbuo dauh dauh haengh wangc. Yietc zungv daaih yie tov juix deix waac oc. Tov juix deix waac naaiv se maaih norm gorn nor, mbuo Iu-Mienh nyei gorn oc, heuc Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn. Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn naaiv se mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh hnangv, mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv, haaix dauh yaac benx ziouv za'gengh. Naaiv ninh mbuo mv guanh mienh naaiv tengx zoux gong hnangv. Liuz nor ninh mbuo nyei wuov domh ziouv se Zeuz Guei Zoih oc. Zeuz Guei Zoih ninh mbuo nyei gorngv hnangv gorngv wuov advisor, mbuo nyei chief advisor naaic, Fuqv Buv Jien, Jauv-Laaix nyei dorn wuov, aeqv, maaih ninh nyei lorngv, maaih wuov Guei Zoih nyei lorngv aeqv, maaih Saeng-Fin Orn oc, la'bienh mienh. Tov a'jouh orn cuotv jiez sin bun mbuo buatc daaih oc, jouh aqv. Saeng-Fin Orn oc, Saeng-Fin Orn se zinh ndaangc la'hnoi zoux mbuo nyei daaix saeng oc. Yaac aengx zoux gorngv yietc dauh mbuo vice Aimanc president jiex daaih, former Aimanc president. Aqv, liuz ih zanc mbuo maaih norm gorn daaih div jiex mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv. Liuz nor, ninh mbuo maaih norm yinh wuic, oix bun mbuo mv deix mbuo doic mienh muoz yietc zungv zungv caux jienv daaih gapv jienv ninh mbuo aengx nauc nyitc. Mv norm nauc nyitc wuic naaiv se benx zuqc gorngv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn lorz zinh hneiv wuic. Naaiv se wuov mbuo gorngv fundraising wuov liuz nor, zoux daaih yaac mv zeiz ninh mbuo longc, zoux daaih mv zeiz bun ninh mbuo longc. Zoux daaih se div jiex mbuo Iu-Mienh yiem Aa^me^li^gaa nyei mengh dongh zuangx nyaanh. Liuz mangc taux gorngv nqa'haav hingv gorngv wuov mbuo maaih mbuo nyei mienh muoz muoz-doic yiem nyiec guoqv ni, mbuo naaiv guoqv zaangc ni, gorngv wuov maaih haaix diuc gorngv oix longc tengx beiv taux fu'jueiv doqc sou guai, ninh mbuo doqc sou guai nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh jiez gorn aqv. Zoux sou daaih tov naaic ninh mbuo, ninh mbuo yaac haih tengx duqv. Nyeic zong daaih, mbuo duqv buatc jiex daaih wuov Sacramento mbuo zoux Iu-Mienh dongh wuic wuov, saaix waac wuov, hoqc zipc mbuo Iu-Mienh waac wuov, naaic yaac aengx tengx mingh bung. Liuz nor, mv norm gorn naaiv se oix tov mbuo yietc zungv oc. Naaiv ninh mbuo November 18, 2023 naaiv, da'nyeic da'faam norm hlaax naaiv oc, aengx maaih norm wuic yiem A&A restaurant wuov. Liuz nor oix tov mbuo yietc zungv mienh muoz oc, gorngv wuov guangc jienv ziangh hoc aengx daaih tengx jienv nauc nyitc jorm ninh mbuo norm wuic. Se yie wuov gorngv nzengc mbuo naaiv ndaangc oc. Laengz zingh wuov mienh mv haiz wuov deix se tov mbuo tengx douc bun ninh mbuo oc. Naaiv se gorngv wuov mbuo nyei wuic, domh zuangx wuic, mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh nyei deix wuic hnangv, domh zuangx wuic. Oix tov mbuo yietc zungv tengx jienv yie wuov daaih houc oc. Tov laengz zingh camv baengh orn nyei. Laengz zingh. Three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marcy. Happy birthday to you. Mbaix zaangv bun zuqc ninh aqv. camv dingc aqv. So sorry, I missed a lot of you. It's okay. Thank you, thank you. Okay. Jiex daaih mbuo aengx maaih ndau wuov nyei lorqc maux fongc horc nyei mienh se zeiz ndau wuov. Liuz mbuo deix muonh mbuo dauh yaac duqv gaengh huaang oc. Mv dungx huaang nzuonx oc. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac siex duqv guangc nqoi, laengz zuov ziex hnoi aengx oix buangh zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh buatc meih wuic seix, feix duqv yie haih duqv meih longx, yie laengz maiv bun zoux. camv oc. The next singer. Mbuo dangh mbuo ndaangc liuz siouc liuz taaih ziouc kuv oc. nyei, ninh baaux ninh camv mbui mbui nyei, bun ninh bungx baaux duqv zung bungx hmuangx dingc aqv, muonh dingc aqv. Ok. Hello, hello. wuov nyei San Jien Youz yiem nyei fai yiem da'faanh zungv oc. San Jien yiem Fairfield daaih wuov.